नमस्ते शिक्षक साथियों एवं प्रिय विद्यार्थियों। आज हम कक्षा चौथी के अंग्रेजी के पाठ 4 चीची द बेबी बर्ड को गाकर सीखेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिए और यदि इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और इस गीत को आप गाकर देखिए, नहीं भी गा सकते तो इसे बार बार सुने, आपको कविता जल्दी से याद हो जाएगी। तो आइए हम शुरू करते हैं। Chichi the baby bird fell on the ground. Chichi the baby bird fell on the ground. Raju and Mona found her. Raju and Mona found her. They put Chichi in a cage. They put Chichi in a cage. Other birds came to free the baby bird. Other birds came to free the baby bird. But how to free Chichi? But how to free Chichi? They flew away with the cage to Ratty the rat. They flew away with the cage to Ratty the rat. Ratty the rat said, "Let me try." Ratty the rat said, "Let me try." Ratty cut the cage open. Ratty cut the cage open. Chichi was full of joy. Chichi was full of joy. She was free again. She was free again. She was free again. तो साथियों, ये थी इस पाठ की धुन